Ok, señores, tenemos una 2006 GMC Savannah 4.8 litros, transmisión automática. El problema de aquella camioneta es de que empezó con un temblorcito por ahí, le cambiaron algunas piezas y se sospecha que por ahí le hicieron un cortocircuito. Así que vamos a ver en qué consiste ese mentado cortocircuito, si es que existe, así como nos las platican. Vamos a hacer un escaneo de códigos y vamos a ver cuántos y por qué tan caro. No, chat. Ya tenemos un problema de inyectores ahí. Entonces, la leyenda cuenta que el cliente le cambió por ahí unos conectores o chocó los cables de los conectores del inyector. Bueno, miren, tenemos calentones de los sensores de oxígeno, banco 2, sensor 2. Tenemos problema con la resistencia quizás de un inyector, no lo sabemos al 100%. Anótense ahí, chatos. Ignition coil H, A, B, C, D, E, F, G, la 7. ¿Ok? Número 7 probablemente. Si no, A, B, C, D, E, F, G, H. 8. Está mal, parezco tortuga ninja ya. 8. Entonces, es la última bobina, la número 8. Ok, no está funcionando aparentemente. 7. Ok, sistema de ventilación del sistema evaporativo fallando. Similar a la Silverado. Similar. Ok, bueno. Tenemos códigos en la transmisión, los mismos. Anti-lag no hay. Perfecto, no hay nada más ahí. Ok. Recuerden una cosa, señores. Muchas veces, no quiero asegurar que este sea el caso, pero cuando existe un misfire muy severo, la computer puede tomar la habilidad de apagarte el inyector. No quiero pensar que este es el caso, pero tampoco quiero descartarlo. Porque aquí ya tenemos que P0200 Injector Circuit Open. No me dice cuál, pero sí me está llamando la atención de que dice Injector Circuit Open. No sé si el código se estableció porque estuvieron jugando ahí con los inyectores y registró la computadora esa falla. No lo sé, para eso está aquí la camioneta. Pero lo que sí sé también aquí, que hay un cilindro 8 en misfire, que es la de la bobina 8, que probablemente esté dañada. ¿Ok? Y de ahí en fuera pues no hay mucho. ¿Ok? Así que, señores, vamos a sacar los diagramas correspondientes de bobinas y de los inyectores. ¿Ok? Así que vamos a darle, señores. La bobina número 8, que es en cuestión, tiene 4 cables A, B, C y D. El código dice Ignition Coil Primary Control Circuit, circuito primario. ¿Cuál es el problema? Que el controlador dice que se encuentra su circuito abierto, circuit open. ¿Ok? Entonces, sigamos la letra A. ¿Hacia dónde nos manda la letra A? Donde dice ground. ¿Sí ven? G102. G102. Tierra de chasis. Luego, el B. ¿Hacia dónde nos manda? Low reference. Tierra de computadora. Letra C. Ignition control hacia la bobina o ignition coil control. ¿Ok? Aquí ustedes en la parte de arriba observan que hay una especie de switch. Ese es un transistor. Ese es un controlador. El cual yo les pregunto a ustedes, ¿qué le pone a la bobina? ¿Le pondrá pulsos de tierra? ¿Le pondrá pulsos de 12 voltios? ¿O le pondrá pulsos de 5?
El diagrama no especifica al 100%, pero viendo el símbolo que está en la parte superior, sigan aquí el diagrama, este símbolo de aquí, a mí me indica que el pulso es muy probable que sea de ¿cuántos voltios? 12. Esta partecita de aquí arriba que se mira, ¿ok? Esta partecita de ahí que se mira, eso es un indicador de batería, 12.6, o simplemente voltaje de batería, 12 voltios, ¿ok? Por lo tanto, no miro ningún resistor, ningún elemento que disminuya el voltaje hacia la bobina. Por lo tanto, voy a asumir que el pulso va a ser de 12 voltios, ¿ok? Y por último tenemos ignition 1 voltage. Ese va directamente a la batería y va a tener positivo cuando el ignition switch esté en on, run o start. On, run o start. En 3 posiciones. On, sin el motor encendido. Run, con el motor encendido. Start, con el motor cranqueando. ¿Ok? Así que yo les pregunto a ustedes, ¿alguna pregunta? Ok, en la A es negativo de chasis, ¿cierto? Yep. Y en la B es negativo pero de la computadora. Yep. En el otro de, ¿cómo se llama? La C es de 12.6, que es de un transistor, que estamos asumiendo que eso es 12 voltios, 12 voltios. Pulsados, perfecto. Y en la D entonces va a ser on, run, on, start position de 12.6 voltios. Perfecto. ¿Ok? Entonces, ¿por qué vamos a revisar el 8? Porque aquí el código nos dice Cylinder 8 misfire detected. ¿Ok? Tenemos el cilindro número 8 en cuestión. Por lo tanto, antes de empezar aquí a ver al carro directamente, ¿por qué no hacemos un conteo de misfires en el escáner? Para asegurarnos, ¿ok? Ok. Entonces tenemos aquí el misfire en el número 8 confirmado. Pero ¿habrá algo de los inyectores aquí? Nope. Está el conteo. Vamos a ver si nos da algo de los inyectores por acá. A ver. Maybe in fuel train. Engine data. Vamos a ver engine data. Que me diga en qué condición se encuentran los inyectores, nada más. ¿No ven por ahí algo, señores? No, no se ve nada. Vamos a ver aquí en los fuel trims, a ver. Ok, no tenemos algún monitoreo de los 8 inyectores, ok. Como el Ford, ¿se acuerdan que el Ford lo hace así como si está el inyector fallando, no? Es lo que estoy tratando de buscar como lo hace el Ford, pero bueno, vamos a tener que recurrir directamente a la prueba hacia Tengo una pregunta. échale. ¿No será un ejemplo que le haga el reload del cam se le está tirando eso? Porque se escucha el motor muy suave, no se escucha con fallos. Sí, pero hay que ver el historial. El historial que le empezaron ahí a hacer cosas y chocaron 2 cables del inyector, como que si pudieran haber quemado la computadora. Esa es la falla. Entonces hay que verificar primero en qué condición está la bobina número 8. Esa es nuestra prioridad. ¿Ok? Porque de que hay misfire, sí los hay, y está en el 8 el misfire. Bueno, así que vamos a revisar esa bobina. Ahora, si sospechamos que es la bobina, pues ya saben, intercambiamos y ya, así de fácil. Se intercambia de lugar. Pero si la bobina número 8, chequen, ahí está. Ok, señores, estamos aquí en la camioneta. Vamos a usar un osciloscopio en 4 canales para revisar directamente
el ignition control, ignition voltage, low reference and ground. ¿Ok? Así que sus compañeros ya están allá listos. Ahí Ese es el está. 7. Ahí Este es el está. 8. El 8. 4 canales listos para el combate. Entonces, me dicen ustedes cuando estén listos. Listo. Echen a andar la camioneta si ya están listos, Y seteen los canales. Espérame, voy a setear los canales. Chapín, Vamos. el canal ¿a dónde lo pusieron? El amarillo. Al de control, Setéalo a 20 voltios. Al rosado. El A 20 voltios. El B a 20 voltios. El azul. Los demás déjalos en 5 voltios. No, en 1. En 1 y 1, porque vamos a chequear tierra nada más. Le pudiéramos dar 200 milisegundos, pero vamos a ver ahorita cómo se comporta esto. Un 10. Para empezar, ese rojo a veces tiene ahí como un glitch. No sé qué es ese rojo, porque está así teniendo mucho falso contacto el rojo. Miren. El rojo es ground, ¿cierto o falso? El rojo está conectado aquí. Al black. No, el rojo está al, ¿cómo se llama? Al brown. Oh, sí, cierto. El azul es el que está al... Sí, el azul Ok, es está el bien, que está perfecto. Guys, echen a andar la camioneta. Así a 10 segundos. Luz verde. 1. Un segundo, Chapín. Un segundo. Te quito entonces. Haz toda la pantalla grande. Ok, chequen. El rojo va al brown, dicen, El rojo. ¿Cómo está el misfire, Zapote, por ahí? ¿Sigue contando? Sigue, ya. 43, 40 y 50. Ya, ¿y saben qué? Ahí hay chispa. Quiero pensar que ahí hay chispa porque ahí hay control. Esta de acá. Ya, el amarillo es el de control, ¿no? Sí. ¿Y cuántos voltios es? ¿5 o cuánto? 5 volts. 5 voltios, cuando habíamos dicho que iba a ser 12. Entonces, hay un control de 5 voltios. Ahora, ¿dónde están los 12 voltios fijos? En el verde. Chécame el voltaje del verde. Tiene 14. Oh, esa es Sí, de casi acá. 14. Ok, apágame el canal 3 y 4. Apágame el canal 3 y 4. ¿Dónde? Ahí. Apaguen el 3 y el 4. Exacto, nomás déjenme esos dos ahorita por el momento. Ok. Primero estamos checando que si la computadora tiene salida de pulsos. Y si los tiene, si hay pulsos, ¿ok? Pero seguimos viendo un misfire ahí. Seguimos viendo un misfire. Ahora, acelérenlo a 2000 RPM. Miren, ahí incrementó el ancho de pulso, perdón, la frecuencia de las pulsaciones, ¿sí ven? Pero aún así se siente el misfire. El voltaje no se va. Ahí está el voltaje. Ok, hasta ahí. Zapote, ¿se fue el misfire cuando aceleraste? No te deja ver, no lo miré. A ver, hazlo una vez más. No, Ahí persiste. tienes el 8. Sí, no, luego se escucha, luego se ve ahí. Ok, ese pulso a mí me va a entender que la computadora sí lo está controlando, pero no me da a entender que realmente existe una buena chispa. Ok, entonces, ¿qué es lo que voy a hacer ahorita así de rápido? Para no hacer tanto rollo ni tanto show, voy a cambiar la bobina 8 y la voy a pasar a la número 6. O sea, la de atrás la voy a pasar a enfrente, guys. Nada más así de rápido para ver. ¿Aquí está aire? Oh, sí. Ahí está la falla, miren. Mire. Por eso tenemos acá nada más señal en la bobina. Ahora voy a quitarle aquí, mire, le voy a poner acá. No, pero es que si la computadora no ve el circuito cerrado, maybe no te ponga la pulsación, Ese es el problema. Ok. Bueno, ya encontraron ustedes ahí la falla. ¿Es el inyector o la bobina? ¿Qué fue? Inyector. La bobina tiene acá su señal. Sí. Perfecto. Entonces, antes, este vehículo está corriendo en lean. ¿Por qué? Porque no está sprayando el inyector. Entonces,
el pistón cuando hace succión, nada más succiona aire, más no combustible. No lo quema y lo saca. ¿Lo detecta quién? El sensor de oxígeno. Sensor de oxígeno. Lo raro, no tenemos códigos de link condition. Eso es lo raro. Bueno, anyways. Pero sí tenemos acá nuestro controlador. Chapín, ponlo a 20 milisegundos, por favor. Para el eléctrico, para pelar los 20 cables. milisegundos. Milisegundos. Pelar también la cinta. Ahí. Y ponle el slop en el amarillo. Donde dice slop, ahí. Baja el puntero. No, ahí arriba está una flechita arriba apuntando hacia arriba. Una flechita. Bájalo. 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 ¿Seguro? Ahí. Ok. Chequen ahí. ¿Sí ven? Ahí tenemos cuántos voltios, 5 voltios. Entonces no eran 12 como habíamos pensado. No hay problema. Ya se vio ahí. Hay señal en la bobina. Y la bobina fue reemplazada. Sí, Sí, ¿verdad? Bueno, ok, no hay problema. Ya encontramos aquí cuál fue la falla, así que vamos a solucionar, guys. A ver, señores. No hay nada, Dios 8. A ver, conéctenle el osciloscopio. Ay, qué dolor de cabeza por acá ese cable ahí. No, bueno, pues hay que Cobrar. Ya nosotros. Ahí, míralo. Serenito, Ahí está. serenito, espérame. Ya tuvo la señal. Lo que no veo es la señal del canal 2. Todavía no la estoy mirando aquí. No sé por qué. Ok, entonces cámbiate el amarillo el inyector. Cámbiate el amarillo el inyector. Vamos a apagar el canal. El voltaje a 100. Vamos a ponerlo a 100. No pica. Hay una que sea derecha. Una aguja. Si ya cambió el close and look, estaba en open. Sí, no, ya. Todos son 20 milisegundos, 100 voltios. Vamos a ver ahí. Ahora, ¿cuál está check? No, ya está serenito el motor, ya. ¿O no tienes uno para picar así los cables? Un piercing, tráete eso, ya. Ya hay que parar de sufrir. La prueba más fácil era desconectar el inyector o pero el cable medido natural. el voltaje nada más en la terminal. Se puede hacer de muchas formas. Cuando le probé con el probador lógico, no marcaba también. No, pero es el de la A ver, ahí está el cable, chatos. Ahí está el amarillo. Ahí está el amarillo, ok. Vamos entonces a poner aquí que inyector, era control, no era signature test. Por alguna razón no se quiere conectar no sé por qué. Déjenme arreglo aquí esto. Ok, señores, entonces quedamos con que ahí está la señal del inyector. Aquí hubo un problema técnico de iluminación y audio. Bueno, ahí está, señores. Problema, el cable estaba a punto de reventarse, se reventó, lo repararon aquí los compañeros. Ahí está la señal. Déjame ver el conteo de Misfire nada más, Zapote, por favor. Déjalo ver aquí nada más. Ahí, yo aquí le doy zoom, Esto se mete hasta las anginas, esta cámara. A ver, nada más el puro conteo de Misfire. Ah, qué chulada, mira, se quedó el 8, 21, 22, 23. Nada, no se crean, ahí quedó, señores. El 8, 0. Sale, señores, ahí estamos. Así que, saludos para dónde, chatos, saludos para dónde. Ya para Colombia, vea. Para Veracruz. Veracruz, Colombia, Guatemala, Guate, Zapote, Hidalgo, chatos, Hidalgo, Veracruz, puro Xelajú. Guatemala, señores. Saludos para mi jefa y mi jefe que me están viendo, señores. Saludos para mi papá y mi mamá. Sale, ahí estamos, señores.